Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda mide yanmasına iyi gelen bilgiler vereceğiz. İyi seyirler. İnsan vücudunun en önemli iç organlarından birisi olan midede, aşırı miktarda mide asidi birikmesi ve bir tür acıya neden olmasıyla tanımlanabilen mide yanması, günümüz toplumunun ortalama %40'ında gözlemlenir. Tedavi edilmediği takdirde ise, hayati tehlike içererek, farklı hastalıkların başlangıcı olabilir. Mide yanması nedir? Midede bulunan ve besinlerin sindirilebilmesi için zorunlu bir salgı olan mide asidinin, gereğinden fazla salgılanması sonucunda hem midede yayılarak hem de yemek borusundan gırtlağa doğru ilerleyerek, bu bölgelerde ekşime ve yanma hissine neden olmasına, tıp dilinde mide yanması adı verilir. Mide yanmasının başlıca nedenleri nelerdir? Mide yanmasının belli başlı sebepleri arasında, kişilerin günlük olarak tükettiği besinler yer alır. Domates, sarımsak ve soğan, mide yanması konusunda mimlenmiş olan besinler listesinde ilk sıradadır. Baharatlı yiyeceklerin aşırı tüketilmesi, çok yağlı kızartmalara yönelmek ve bazı durumlarda çikolata ile nane tüketimi de aynı şekilde mide yanmasına sebebiyet verebilir. Besinler nedeniyle meydana gelen mide yanmasının dışında, midede üretilen asidin, yemek borusuna doğru geri akması ve bu bölgeyi tahriş etmesi de aynı probleme neden olabilir. Bu soruna tıp dilinde geri akış, yani reflü adı verilir ve ayrı bir hastalık olarak incelenir. Mide yanmasının diğer nedenleri arasında ise, fazla kilolar yüzünden mide bölgesinde meydana gelen basınç, midenin sıkışmasına sebep olacak şekilde dar giysiler giymek ve mideyi boşaltmak amacıyla düzenli olarak tuvalete çıkmamak gibi faktörler bulunur. Mide yanmasının belirtileri nelerdir? Mide yanması belirtileri, temel olarak karın ve göğüs bölgesinde ağrı ile yanma hissidir. Bu his, çoğu zaman boğazlara kadar çıkabilmektedir. Gün içerisinde ağıza gelen ekşimsi tat da yine mide yanmasının başlıca belirtilerindendir. Günün her saatinde yaşanan şişkinlik hissi, sık sık geğirmek zorunda kalma, kanlı dışkılama ya da kanlı kusma, mide yanmasında belirleyici diğer faktörlerdendir. Mide yanması sorunu yaşayanlarda hıçkırma problemleri, mide bulantıları ve ani kilo kayıpları görülür. Bazı hastalarda solunum esnasında hırıltı gözlemlenebilirken, ses kısıklığı ile kuru öksürme, nadir olan farklı bulgulardandır. Mide yanmasının tedavisi nasıldır? Mide yanması tedavisinde, öncelikle, uzman bir doktorun kontrolünden geçerek, gerekli tüm tahlillerin yapılması ve mide yanması probleminin altında, farklı bir neden olup olmadığına bakılması gerekir. Ciddi problemlerin yaşanmadığı durumlarda, doktor tavsiyesi ile alınacak ilaçların günlük olarak tüketilmesi yeterlidir. Düzenli kullanımda, mide yanması sorunu, birkaç hafta içerisinde tamamen yok edilebilir. Ancak, bu rahatsızlık bir kere meydana geldiği zaman, hayatın daha sonraki dönemlerinde yeniden ortaya çıkabileceği için, bu konuda önlemler alabilmek de çok önemlidir. Bu nedenle, mide yanmasının tedavisinde sadece ilaçlara bel bağlamak yerine, yaşam tarzında önemli değişikliklere gitmek gerekir. Mide yanmasına karşı, yaşam tarzı nasıl şekillendirilebilir? Mide yanmasından kurtulabilmek ve bir daha aynı problemi yaşamamak için, öncelikle, vücut üzerindeki basıncı arttırmaktan kaçınmak önemlidir. Bu yüzden, bu rahatsızlığa yakalanan kişilerin çok dar giysiler giyerek karın bölgelerini sıkmaktan uzak durmaları gerekir. Aşırı kilo, karın bölgesinde yağlanmaya neden olarak mide çeperini sıkıştıracağı için mide yanması sorunu yaşayan hastalar kilolarını kontrol altında tutmak zorundadırlar. Her sabah edilecek olan düzenli bir kahvaltı, mide asidinin daha az salgılanmasını sağlayarak, kişilerin günün geri kalanını çok daha rahat geçirmelerine imkan verebilir. Mide yanmasında beslenme nasıl olmalıdır? Mide yanması tedavisinde doğru beslenme teknikleri iyi birer destekçi olabilir. Bu bağlamda, aşırı baharatlı ve acı yiyeceklerden uzak durarak, besinleri kızartma yöntemi yerine haşlama şeklinde tüketmek tavsiye edilebilir.
mide yanması sorunu ile mücadele edenler için kimyon, karabiber ve pul biber, yasaklılar listesinin en tepesinde yer almalıdır. Çikolata ve asitli gıdalardan uzak durmak ise beslenme şeklinde yapılabilecek diğer değişikliklerdendir. Alkol, içeriğindeki zararlı birçok bileşen ile mide yanmasını tetikleyen ve durumu daha da kötüleştiren bir içecektir. Bu nedenle bu rahatsızlığın tedavisinde alkol tüketimi en aza indirilmeli ve hatta mümkünse alkolle olan ilişki tamamen kesilmelidir. Fast food tarzı bol yağlı ve tuzlu yiyecekleri tüketmemek, mide yanmasında doğru beslenme şekillerindendir. Bu sorun ile savaşan kişilere sık sık lahana, brokoli, ıspanak gibi koyu renkli sebzeler verilmeli ve bol meyve tüketimleri desteklenmelidir. Mide yanması ile baş edebilmek için siyah çay ve yoğun kahve tüketimini en aza indirmek gerekir. Çay tüketiminden ne olursa olsun vazgeçemeyenlere ise bitki çayları ve doğal yeşil çaylar gönül rahatlığı ile önerilebilir. Deniz ürünleri, mide asidini baskılama özellikleri ile haftada birkaç gün olacak şekilde yenebilir. Özellikle yağsız balıklar, doğru pişirme yöntemleri sayesinde hem sağlıklı hem de leziz seçenekler haline getirilebilir. Maden suyu tüketimi, abartılmamak kaydıyla, mide yanmasında ilaç tedavisini destekleyici olarak kullanılabilir. Ani mide yanmaları için kızarmış ekmek tüketimi, mide asidini çekerek, geçici de olsa, bir rahatlama sağlayabilir. Bazı beslenme uzmanları, her sabah içilecek birkaç yudum sütün, mide yanmasına karşı destekleyici tedavi olarak kullanılabileceğini belirtir. Mide yanmasında en etkili tedavi tekniği. Mide yanması şikayetlerinde, tedavi amacıyla uygulanabilecek olan bir diğer çözüm de düzenli patates suyu tüketimidir. Mide yanmasına patates suyu tekniği, günümüzde pek çok kişi tarafından bilinmese de aslında çok uzun yıllardır bu rahatsızlığın tedavisinde, sık sık mide hastalıklarında uzman kişiler tarafından hastalara önerilir. Son zamanlarda Amerika'da yer alan ünlü Manchester Üniversitesi'nde gerçekleştirilen bazı deneylerde, midede yanma problemine neden olan bakterin ve virüslerin patates suyunun içerisinde yer alan bir takım bileşenlere karşı direnç gösteremediği ve etkisini yitirdiği ispat edilmiştir. Mide yanmasına patates suyunun ne kadar etkin bir tedavi yöntemi olabileceği konusunda önemli bir bilgi verir. Yine aynı araştırmalar, patates suyunun olumlu etkilerinin daha ciddi bir rahatsızlık olan ülserde de benzer şekilde gerçekleştiğini göstermiştir. Günlük olarak tüketilebilecek patates suyu ile yalnızca birkaç hafta içerisinde mide yanması üzerinde gözle görülür iyileşme sağlanabilir. Mide yanmasına patates suyundan faydalanmak isteyen kişiler, bu yöntemi bir tür kür olarak uygulayabilecekleri gibi çorbalarına ya da yemeklerine katarak da aynı şekilde yararlanabilirler. Günümüzde mide yanmasına patates suyu yönteminin hastalarda gözlemlenen olumlu sonuçları, pek çok uzman kliniğin bu suyun ilacını hazırlama konusunda çeşitli çalışmalar başlatmasını da sağlamıştır. Buna göre, çok yakın bir gelecekte, ham maddesi patates suyu olan ilaçların piyasaya çıkarılacağına ve mide yanması gibi iç organ rahatsızlıklarında tedavi edici bir ürün şeklinde kullanılacağına kesin gözüyle bakılmaktadır. Mide yanmasına doğal çözümler. Mide yanması tedavisinde, uzman doktor tavsiyesi ile kullanılacak olan ilaçların yanı sıra, bazı bitkisel çözümler sayesinde bu rahatsızlığın belirtilerini en aza indirebilmek mümkündür. Günümüzde pek çok alternatif tıp uzmanı tarafından çeşitli hastalıkların tedavisinde tavsiye edilen bal, mide yanması problemlerinde de iyi bir yardımcı olabilir. Bunun için bir çorba kaşığı çiçek balının her gün düzenli olarak tüketilmesi yeterlidir. Günlük 15-20 badem tüketimi, mide yanmasının neden olduğu sancıları gidermede oldukça etkilidir. Yenildiği andan itibaren yarım saat içerisinde faydasının görülebileceği bademi her öğünden sonra birkaç tane tüketmek mümkündür. Mide yanması tedavisinde farklı bir doğal çözüm olarak her derde deva elma sirkesi kullanılabilir.
Bunun için, yarım çay fincanı kadar ılık su içerisine 2 yemek kaşığı ölçüsünde doğal elma sirkesi dökülür ve iyice karıştırılarak her yemekten sonra içilir. Özet açıklama: elma sirkesi yerine aynı işlem aloe vera suyu ile de yapılabilir. Ağrı ve iltihap durumlarında etkili bir yardımcı olan aloe verayı kullanırken taze olmasına dikkat etmek önemlidir. Başka bir yöntem olarak, bir bardak suyun içerisine atılacak yarım çay kaşığı karbonatın her akşam yatmadan önce tüketilmesi de birkaç hafta içerisinde mide yanması üzerinde olumlu etkiler sağlayabilir. Mide yanmasına bitkisel çözümler. Mide yanması tedavisinde bitkisel çözümleri denemek isteyenlere farklı bitkilerden yapabilecekleri tamamen doğal çayları günlük olarak tüketmeleri önerilebilir. Doğal bitki çaylarının gücü ile mide yanması belirtileri azaltılabilir ve hastalığın iyileşmesi yönünde önemli adımlar atılabilir. Bu bağlamda rezene tohumu, zencefil, tarçın, papatya, adaçayı, meyan kökü ve kaygan karaağaç gibi şifalı bitkiler bir bardak su ile bir taşım kaynatılarak düzenli olarak içilebilir. Burada bahsedilen bilgiler uzman bilgileri değildir. Kullanmadan önce uzmana danışılması gerekmektedir. Bir videomuzun daha sonuna geldik.